Nyob zoo sawv dlawg, hnub no vas thib 10 lub 6 hli 2020 na, coj mej mus ncig saib peb lub tshav nyuj nyob ntawm roob Kub Twm ntawm no. Ces nyuj hnub no peb cab tuaj txug sau roob no, cov no na. Nws lub tshav luj hab dlav npaum li cas peb mus saib ua ke. Saum no yog tag nrho. Nyuj twm coob npaum li no, ib co pais noj zaub tag lawm, tshuav ib co nws lug ntawm no noj ntsev. Yog ib lub tshav twm hab tshav nyuj uas xom npus tshaj plawg lawm. Qhov chaw twm dlai dlej nyob no no, cov twm tsau hauv no. Neeg tsis muaj hauj lwm ua lawm ces lug tu tsaj tu txhu lug saib nyuj saib twm li no lawm xwb na. Cov mej saib lub tshav nyuj ntawm no mas, lub tshav twm ntawm no mas xom npus heev. Nws muaj ob tug dlej ndlwg rua ob sab yom. Nws xab duaj rau cov nyuj lug haus dlej, cov twm lug dlai hauv li no na. Twm coob npaum no. Sab no no yog hav dlej rau twm dlaa na, sab no yog twm dlaa xwb. Cov nyuj, lub no yog lub nkuaj, thaum peb yuav moog tsev ces peb muab cov nyuj taav coj lug nkaag no muab nteg khi qhov ntswg, caab ha laib pem tsev. Ho tam sim no ces peb tab tom caab tuaj khi lub zawg no, pig kis yuav kiag muab tso mus noj zaub rau tom tej hav zoov no na. Coj mej mus saib tus dlej uas ndlwg tau ntshab si nyuj haus twm haus, yus tib neeg haus tau ib yam nkaus na. Tus dlej ntawm no mas ntshab heev lawm. Lub tshav twm ntawm no, tshav nyuj ntawm no nws kuj dlaav, dlaav tau xi nyob kawg nkaus. No puag saum no, tim no, qhov no tseem yog qhov cov nyuj lug su, nyuj twm lug su hauv no xwb na. Coj mej mus saib tus dlej ndlwg ntshab npaum li cas. Tus dlej uas nyuj twm haus hab peb tib neeg haus hab dlaa dlej nyob ntawm no ntshab si li no xwb. Nws yog ib lub tshav nyuj hab tshav twm uas xom npus npaj tshaj plawg lawm. Tom ntej no peb yuav pav poos sab no cog cov zaub nyuj zaub twm kom nws ntsuab xwb xab, kom nom tswv tsoom fwv suav dlawg los pum zoo peb tso mas haj li. Rau qhov yog tas peb tsis ua li no no mas tom ntej no luag yuav tsis pub peb tso lawm. Yog tas peb tso tas mis tas kawj xwb ntshe luag yuav tsis pub peb tso. Tom ntej no peb yuav muab tej no cog nyom kom tag nrho kom ntsuab xwb xab na. Tus dlej no zoo li no, ndlwg lug pais puag pem no, nws nkhaus li tom no lug rau puag pem no na. Coj mej mus saib dlej no has tas nws xab duaj npaum li cas. Nws ncig kag lub tshav twm no sab puag tom tod los kuj muaj ib co dlej ndlwg li no ntshab si li no. Yeej tsis muaj ib lub tshav nyuj tshav twm twg uas yuav zoo nkauj hab xis nyob npaum lub no lawm na. Lub no yog vim li cas peb ho tuaj nyob dleb npaum cas los ho tuaj kom txug? Qhov thib ib nws xis nyob yog nws muaj dlej ndlwg rau ob sab tag nrho no na. Dlej taj las zeb nyob rau teb chaws Roob Kub Twm no nws zoo nkauj npaum li no. Tom ntej no peb yuav muab tej no cog nyom kom tag nrho ces yus nyuj yus twm yus me es rau tej no. Yeej tsis muaj ib yam twg uas Yog yus tsis ua lawm ces nws yeej tsis kawj na. Tab sis yog yus ua tag tag huv lub sab tuaj txawm nws yog nyob dleb npaum li cas los nws yeej tsum tshwm sim xwb las. Yog tas yus ua tag tag lawm, dlej nuav dlws li nuav, puag peg nuav lug na, nws dlej taj laj zeb nyob roob kub twm. Coj peb mus saib na. Nuav dlws rau puag peg nuav, peg nuav lug cov dlej nuav. Nws yog ib lub tshav nyuj uas xum npoo tshaj plaws lawm na. Nws muaj dlej dlws thaum naj thaum xyoo ntshab si li nuav, dlej txag zag, yog dlej toj sab. Puag ncu lub neej yav tag lug. Tam sim no lawv twb nyob lawm, kho sab kawg. Lub tsev uas peb su yog lub tom no na. Qhov chaw hla dlej thiab thaum sab sab lug, hla dlej ntawm no, tshav kub kub lug hla dlej ntawm no, dlej txag heev. Nyuj twm los haus dlej tej nuav na. Tej neeg los hla dlej, hla dlej qhov no, ces dlej haus tej nuav los yeej tau. Cov dlej nws ntshab heev, dlws puag peg nuav lug na. Tshav nyuj tshav twm no mas tsis muaj ib lub twg uas yuav zoo tshaj lub nuav na. Nyob rau ntawm peb tus kheej xwb ces lub nuav yog lub zoo tshaj plaws lawm. Nyuj twm noj zaub nplawg ntag nuav xwb. Hnub no coj mej los saib xaus li nuav xwb. Npaaj sab peb yuav saib rau dlaim tom ntej no, yog moog tsom rau theem sab puag sau nuav na. Theem sab sau nuav yog theem uas muaj zaub muaj ntsuag xyoob ntau tshaj plaws nyob sau nuav hab. Peb tuaj moog daim thib ob peb moog saib rau puag sau nuav na. Ntawd hnub no coj mej saib txug li nuav xwb, sib ntsib dlua.